Panglimbakang majeng anak alit matetujon mangda sida ngarepin pesaing ring kapungkur wekas. Tiosan punika, panglimbakang saking alit katureksain sida kadabdabin malarapan pamargin lomba kreativitas saking alit. Parindikan punika kabaosang olih akademisi Eka Suryani. Malarapan antuk lomba menggambar miwah mewarnai, kajantenang sida nglimbakang kreativitas saking alit ring Kabupaten Buleleng. Lomba mewarnai wantah pinaka silih tunggil pamargin majeng anak alit, indik nglimbakang kreativitas ipun. Inggihan ring panglimbakan ketrampilan motorik halus, sida nincapang ring netra miwah tangan, saha sajeroning stimulasi daya imajinasi. Para yai harena wiadin guru mangda nenten ngwatesin parilaksana anak alit ipun. 40 anak itu dari beberapa lembaga, jadi sekecamatan Buleleng ya itu terdiri dari 30 peserta, kemudian kecamatan yang lainnya itu 15 peserta, jadi totalnya 150 peserta. Kemudian di dalam lomba mewarnai ini diberikan juara 1 sampai 12. Untuk juara 1, 2, 3, dan harapan 1, 2, 3 itu mendapatkan piala, sertifikat, dan uang. Uang tunainya untuk juara 1 itu 600.000. Kawewehin, kakantenan wenten tetiga baga antuk nglimbakang kreativitas anak alit inggih punika membaca, kreativitas, miwah komunikasi. Komang Yuda, Bali TV.